Ndi Ntedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV, program ya nkhani za masewero yomwe timakamba ndithu masewero osiyanasiyana kucheza ndi akatswiri amene akuchita za maseweronso osiyanasiyana, ngakhale osewera amene akuchitanso masewero osiyanasiyana. Ineyo ndi mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi, alole akanakane coach player Peter Forte wa TTV. Mprogramu yathu ya lero tikhale tikuunikira kwambiri masewero achisodzera amene ali ndi tsogolo kapena ndi tsogolo lokhalo limene lingathe kuthandiza chitukuko cha masewero a mpira wa miyendo mdziko muno, makamaka timu yathu ya mpira wa miyendo ya Flames. Tikhale tikucheza ndi Abaulen, mwini wa Chiwembe Academy, pamene anali ndi zochitika lori kwa lapitali mu mzinda wa Blantyre ku Chiwembe Technical Center mogwirizana ndi Fomo Academy, kumene kuti kunali ma timu under 10, under 12, under 14, amayi komanso anyamata, tinene kuti asungwana komanso anyamata, women's football komanso proper men's football. Bwanji ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Abau, mulibwa? Ndilibe, kai. Ndilipo. Zikuenda ndithu. Mukamati zikuenda ndithu mutazo. Zikuenda ndithu chifukwa choti tili ndi moyo. Tikupitirizabe kugwira ntchito. Za chifundo. Mawu oromo kwankhala mukumatsitsa athu. Tikupitirizabe kugwira ntchito za chifundo. Mwana za chifundo Chiwembe Academy Charity Organization sikuti ndi zimenezo kumene za chifundo kusonyeza kuti timangopanga kuthandiza community ndi kuthandizanso Malawi national team. Chabwino Abau, lerolo mprogram ino ya Ntedza Times Sport ndikufuna ndidziwe zifukwa zimene muna pangira ubale kapena mwapangira ubale ndi ma academy a Fomo kumulanje under 14, 12, 14, under 10 ndinu yo matimu anu kubwera pamodzi kusewera masewero a mpira wa miyendo, kuphunzitsa ana makolo kubwera kukhala malo amodzi. Chifukwa chani muli ndi ndondomeko yotere? Choyambirira Fomo tinayamba kuimva kalekale akuti friends of mulanje chani tinayamba kumva kalekale. Chabwino ndipo amayi amene anyaja Fomo akhala kuthandiza Malawi muno matimu ambirimbiri. Ukaona matimu ena avala uniform yabwino kumva tumayi akufomo atithandiza sana kugulise. Mukati mayi akufomo ndi ati? Mwini waje wa Fomo alibe dzina. Dzina ke ni mayi akufomo, dzina ke ni mwini wake wa kufomo yo. Amati anti kodi mere, amati anti mere. Anti mere. Anyaje wopo anyadira amati anti mere. Onde tukambano za anti mere yo. Anti mere wo. Amene wo ndithu ndi mayi ochangamuka kwambiri, ndipo ndi mayi amene ali ndi chikondi kwambiri ndi anthu adera la kumulanje. Ndipo si kumulanje kokha mpaka naso kunonso ku matimu ena je Blantyre muno tikumaona ndithu adapezeka avala bwino kwafusa tinapita ife kumulanje mayi anatithandiza. Nde ineyo ndinaona kuti amenewa ndo zochita zawo ndine ndi chimozimozi. Ine zochita zanga ndi amayi amenewa ndofunika tikhale malo amodzi tiziwane. Kuti pamwambo umene pali ana angati osewera ngati ose mukayika pawerenga bonga ngati kufomuko kwabwera ana 60 ifeyo tili nawo ana 92. Mokuti apapa tikuona mwambo wa ana osewera okaupitirira 150 amene ali pa Chiwembe pano lero. Panopa 150 something. Zolinga zanu ndi chani? Cholinga changa ine ndisakunamizeni ileyo ndingakhale okondwera nditaona Malawi siku lina yapita ku World Cup. Ndiye koma ndikuona kuti sizingakhale zotheka
Malawi kupita ku World Cup ngati foundation silipo. Ineyo mufulumiratu. Mwati cholinga chanu chapa ndi chani? Ndikufuna ineyo siku lina nditaona Malawi national team itakamenya nawo World Cup. Kukamenya kukaonera kupita ngati timu kukhala mugulu la timu follow kupanga qualify dziko la Malawi. Ine ndi zimene ndimafuna ndimupangisa qualify ndipo ineyo ndimenyesa mutu pamwala mupangisa qualify. Ineyo ndikuti ndipangisa chifukwa chimene nditi ndipangisire ineyo ndazipereka nsembe kotheratu kuthandiza mpira ukuyambira pa grassroots kuti akafika kusogolo kwa akulu asavutikane nawo atha kubwera kuzaona kuti kodi amene akuoneka kuti ali ndi sogolo ndi ndani. Amuyang'ane amene yoyo mpaka nazathandize Malawi ikapezeke World Cup. So cholinga chanu kubweretsa fomu pamodzi ndikumapikisana nawo akusewelera limodzi ndiyoti mukufuna azolowerane mupeze luso kapena mufuna kupeza po chani? Ichi kuti afomu atipange tifuna kuti anati umozi muli mphamvu. Chabwino. Mu umozi muli mphamvu. Ntchito ikugwira afomu ndi ntchito yomwe ikugwira ine ndiyofanana. Ndeti kufuna kuti tiziti tikapanga ndikuyitanizana tatiyeni tione zikuyenda bwanji. Tatiyeni tione zikuyenda bwanji. Kuteko mwezi watha tinali kumulanje. Tinatenga basi ya Malawi national team janati pasafamu basi ya Malawi national team tinapita kumene kuchi tinakamenya nawo afomu acha. Mwezi uno iwo wadira kuti na feso kuti kuyenderere ndi amene mukuwaona amene afikawo. Cholinga chathu ndichonena kuti anawa tapase bize tapase nzeru zina zili zonse zomwe tingathe kupanga kuti akamaka kumana ndi achina pasuwa kusogoloko anaja akhale kuti china chilichonse chili bwino. Kodi ana anu Achiwembe Academy under 10, 12 komanso 14 amaphunzitsidwa mpira omotani? Maprogramu akaphunzitsidwe ka mpira amakhala otani ku academy kwanu? Kumene kuti mayamba ma basics chifukwa kwana kuti ma basics control timatani, heading timatani, kodi kutsetsa mawu heading timatani, zinthu zingati zimene zozo kuyimitsa mpira ball control zimene zozo ndi zimene ma drills ndi amene timachita ifeyo kuje kumene kuno. Cholinga choni akamachoka pamene pakamaka kumana ndi abulesi akakama kumana ndi wanderers akhale kuti mwana uja azingomuuza philosophy ya timu yawoyo kuti kuyeneleka mpira wathu timamenya chonchi timamenya mbali timathamanga koma ifeyo zina zonsezi kuno kuti tapanga kale. Kodi inuyo academy imene munayiyambalitsa? Academy imene yitu inayambika pakanthawi chifukwa inali Bounds United inayambika kukanjeza pa 1994-6 Bounds United yamenya maplayer achina Moses Chavula aja achina Fisher Kondowe aja achina Peter Mponda aja menya academy imeneyo Bounds United ya inuyo mwini wake mnali ino mwini wake ineyo nayo imeneyo niyo nali yonena kuti kukhala ndi mpira mukangoyamba kupanga training mpira uja wang'ambika ndikuauza kuti akuluakulu musadandaule ndipo ni maziwa tu kusoka mipira iyi naphunzira nthawi imeneyo kusoka nkwauza kupopa basi nkwauza kuti tiyeni tiuyambenso ndikuyamba kumamenya nthawi imeneyo ndiye tinayamba pakanthawi ndithu. Ndiye kuchokera mzaka zimene zikufikira pano kuti mufike pa Chiwembe Academy mbiri yanu ndiyo utani? Ineyo mbiri yanga ndiyonena kuti ndine wa grassroots ndikothandiza anthu kuthandiza kwacho sapaziro ndikukayika pena pache iwo aja nkukhalanso ozidalira ndikumathandizanso anthu ena. Ndiye ntchito imene takhala tikugwira ife ineyo ndi pano imeneyo. Kuteko pano pa ana onsewa musunge bwinobwino zithunzizi pakapita 5 years muzapeza kuti ndi amene akumenya under 17 national team, amene akumenya under 20 national team, amene azivuta mmalizevumu anache ndi amene mwatulutsa kale zaka zimene mwakhala mukupanga zanu za Bounds zokufika pano pa Chiwembe zaka zonsezi amenya manda awo ali kuti ndani ni ndani? Bwana Bless reserve imene ija imawina ma 30-0 ija imene ija ndinapereka ine imene ija
Munapereka kuchokera anati maplayer amene aja anatenga kwa ine achina ndani kutali achina White Kitchen achina Mphaso Magreta kumene kuja kunali achina Maklameki Maklameki uja amene ajawo achina Blesses Mpokera aja achina Amikani Morgan maplayer amene aja ndinapereka ine kuchokera kumene itachoka pa Bounce United imene inapanga achina Moses Chavula achina Chimeza Kazaka inafikano Bangwe Community Sports Development anthu amene anachokera ku Bangwe. Maplayer mukuti amangokuberani maplayer mbuyomu kubako basi chifukwa chonena kuti amatengera mwayi kunalibepo Zambia connect nde umati akatenga player uja basi tukamakabwera tationesa numbuni kolo utenge polemba pena pachango kuuza zosaziwika koma panopa mmene kuli mpira connect pakumakhala poti kuti akubere pakumafuta koma nthawi imene iyi before mpira ulendo omaliza kuberedwa unali ulendo omaliza kuberedwa tunde ndi gulu laje limene lili achina Amikani Morgan chifukwa kunalibe Zambia connect chaka cha mabere achina pa iya chaka cha 2025 mabere 2024 zina berebe nde apa makulisa ngati baba sitina kulise koma tapitisa tapitisa ndithu maplayer monga ngati kuekhaya kuekhaya ndi ujeni timamuti ndani uyu tine maplayer angapo kumene kuti ndi Peter Kasia akumenya reserve amene yoyo anasana kuti kungoti ayekhaya tinene kuti ndi abwino mtima abwino mtima ayekhaya ndi azungu uka amazilemekeza kuti chinthu chinchamwino wake akafika ulo munthu chamamfusa kuti kodi iwe wachokera kuti akanena kuti tachokera kwakuti amamuitanisa munthu ukabwera tu munthu ndiye amamuma andangati tani ndi amanena kuti pamenepa mukuyenereka kugwirizana apapati chipimo chitemakuti ngati akufuna kupempha mapempha abwanyi mukanachosera mwakuti zinthu zachingati zimenezo kusonyeza kuti nduli koma matimu monga ngati Bullets imangotenga zinthu zija olo kudandaula umangodandaula mpaka na nsapato ndikutha usanathandizibebe maenda pansi utangatizienda kuchana tokweracho tilibe anawa akumakuti abauleni anabwera abauleni anawa alibe chokwera timayenda pasi ndithu kuteko anthu wakuthandizika kulemera maplayawa koma kochi waone ndimayenda pasi inu ntchito imene mukugwira inu ndi yabwino kwa inu makolo onse amene akutumiza nawo amango atumiza makolo watu amango atumiza anawo pakakhala program ngati chonchi ndiye tikauza kuti abale tiliku ndi alendo akubwera ndeti tani makolo ajama akapirana okha tente kulemeza kudya tapikira kuteko zakudya ziti mufi nthawi yakudya mukakwana muona kuti ukadya kudya chokwanira kwambiri makolo wakula okha sonkherana akula chakudyachi mukufuna kuti mufike pati mwazipatsa mulingo otani mwina pa zaka ziwiri zitatu zikubwerazi m'Malawi muno kumbali yosowa ana under 10 12 14 ineyo chimene ndikufuna ine ndionena kuti paka mapita zikamatha zaka 5 Malawi national team mukuiona ichi imene izakhale yonse maplayer awo ndiyawo chifukwa maplayer awo abauleni yonse ijatu Malawi national team mukuiona ichi imene izakhale maplayer onsewo ndiochokera kwa ine chiwembe akadami kapena ana abaule chifukwa mana awotu mukapita mmalizevu muli ana akumenya ndipo mukapita sikuti ndi Super League mupeza ndithu kuti wina kuteko olopo matenga pacha simungaziwe kuti ana akutengedwa ndi abaule maanda 17 yacho pesa atenga mwana akatenga kwakuti komana onsewe anawo amaziwana kuti ife kuti amozi oti matraining la pachipembele okapeta ku matraining lati kubange youth center oti matraining lati pakanjeza ground academy imumayika mu ndalama zanu zingati academy sakudamiza imayenera ilowera chifukwa mpira umozi mpira umozi ndani kuuje ni kuinto sport kuja ukapeza 200,000
Ndeni muli ni mipira ingati? Imipira yo kuonesani nditu kati. Muli ni mipira ingati? Panopa mipira yo ndinayo 5. 1 million mulaitenga kuti yokagula mipira 5. Zimene zozo ndikuti maganyu chani. Maganyu basi. Kaya munduza ndikalime kunyumba kwanu ndikalime. Ena achifundo amatha kunena kuti atenga mipira ngati for example nthawi ina ya police ndikapita ndimakakubusa za player wina wake kuti abale ngabwera munatenga player wakuti player wake ndani Kondwani Tegu walizevu panopa muchita promote ndikumva kuti amupereka loni kuti muina yake kayati chani of course sana ndiuze details ndini ndidapita kuti ndikafuse za payment ya amene ndipamene anaka zama payment zositina khale lede komano tikuziwa kuti niyo mumakhala ndi good land equipment anapita achigogacha anatenga mipira ya nyuwani ya umwe iwiri yabwino ya mphamvu bwino kuti basi aye khayaso chimodzimodzi tidapita kupita kukaona timakakambirana za maplayer ena ndi ena kumene Paul Musango cho anatenga mipira itatu kundipasa kumagwirisira ntchito ndikuti 5 muli nayo ndiyongo sinagule yongo gawiri chifukwa anthu akuziwa kuti akandipasa ine mpira ukugwira ntchito ndesi mukuvutika napo iya ndikuvutika iya nanga si mipirayo ikuchera ana anu akoneka ovala matracksuit abwino bwino chani zikuchokera kuti zimenezo ndimango auza makolo kunena kuti mwana wanu kuti zikhale kunika kuti mugule chakuti shopu yake mukagula yakuti akatero mwana uja agwire kuti zizioneka. Kodini muli ndi makochi angati aphunzitsa amene akuthandizana? Aphunzitsi ndi makochi panopa 4. Ndani ndi ndani? Head coach ndi Chancellor Sema. Chancellor Sema ndamudziwa. Anali msilikali wa Malawi Defense Force kali. Ana apuma. Amene uja ndi head coach. Ndeti nalinso ndi mphunzitsi wina Rugeni Robert Ngambi. Tinali chifukwa nanga anapita chabwino ndempusi wina ndani. Munduza zapo samene alipo musamando zawo joka iya paulo. Nde tiliwina kumbuka alipo pamene pa. Nde tiliwina so ndi Steven amakuwa ku machinjiri kungoti anasanzika kuti akupita akagolo. Inu ndi wa 5. Ineyo ndi wa 5. Nde aphunzitsiwa amalandira chani mwezi ukatha amadya chani mmakoto mwawo? Tonse ndi aujeni titi ongozibereka mavolunteer uvolunteer mupanga mpaka naliti transport yadulira masiku ano petrol adakwera mtengo kuchoka kunyumba kuti ufike mtown ni 2500 transport kweli nazo 2500 kuti mudye ku training iko nde kuti mukufunika 10000 pa tsiku ngati mukupita ku training ngati mapita kasanu pa week nde kuti mukufunika 50000 inu nokha ungoti timangopumu kunena kuti monga tikwanena Chancellor Sema ndionena ndi retired officer waku MDF amalandira mwina pa 14 amatha kumadya zake zomwezo nje nthawi zinaso magolowa amatha kunena kuti iyi abale ndakagulani sopo iyi koma si wonse ndi owerengeka amene amachita zimenezo mwina solo mpira magolo ena amatha kugula ngati magolo ena anatigulira mipira iwiri pakatipa ena so anatigulira iwiri kungoti mwananga inu kumuphunzitsa bwino yasoko imakazi la yasoko ayo sakhala tu ndalama kuti ndalama kuti salary amabweresa maluwa soko wa maluwa kapena amabweresa iya amatha kungoti mene ajimvelera kaya mwina ali 10000 kaya ali ndi ifeyo chilichonse timatani iniyo mukuoneka wathanzi biriwiri nthawi muno mene mukuoneka mukumadya chani ine kubiriwirako anandidola auchi akalibwa akadami akalibwa akadami anakutolerani kuti anandidola kuna atayika kuti akalibwa akadami anaona pa Facebook munthu wina wache wooneka ndi nzibambo wajambulisa ndi Tiana ndiye mphunzitsi mmodzi anali ndi chidwi pamene anandibira phone chifukwa ma details yanga
sitili ngati anthu enawo oti atha kulemba zina lolakwika kapena chani maina achigoba ineyo inu ndi lapanso basi yano Paulen kupanga pa ujeni pa Facebook mukapeza ndi ma contacts address onse email address phone number zonse zili pamene yamene anakuona timusaka isake munthu anatipeza pamene pacha ndi anandiimbira phone mungabwere kuti tionane ndinapita kumene anandiuza kuti ayi basi feyo kuganiza ngati kuti timafuna tizamenyenano timu yanu mukuoneka ngati ndi timu yathu ya ndeti ndichatipeze pachiwembe anabwera pachiwembe tinamenya nawo zimene amamenyera anawo zinapasa chidi kuti ayi mwana wa zaka 10 azikatembenuka chonchi control chonchi kutembenuka ndikuziwa kuti mpereka ndi ananena kuti bwanji mubwere muzizacheza ndi ana aku school kwathu karibu akali inuyo mupite muzikacheza nawo anawo cheza nawo azira nkulani bwino ndizikaphunzisa kumakunda kulanka zinga chifukwa chani ndizikaphunzisa mpira program uno muzibwera ndiziningi ndizikaphunzisa mpira ukalibu akadami ukadimbwa akadami ndinapita kumene kuja ku primary school kwaphunzisa ali ndi secondary school bali ili ataona ana aja zimene akuchita anapezeka kuti ino ana wakumazi kumene zikukhala bwanji ali tinapeza tife coach Baule ala amene bwanji mumuzo swazibwerapo ndeti mati lachinayi kupita ku high school lachisanu nimapita kuche ndiye kumachokera msuzi wanu kumene kwako ndi kumene kumachokera thandizo loti thandizo lijalikabwera limene timagula mpira ndinaona ana angapo angoti Baule ndifuna 500 Baule ndalama zimene mukumagaira anazi kumagaira 500 ana mumazenga kuti ndizimene timakhala ndi masisala kumene koko kwinako ndimadziwa kuti anthu aja kuti anditenge ananditenga chifukwa choti ana Mulungu athanditenga janu basi mangu akonda ba kuti mdaliso ubwere chifukwa tikupereka Peter William kupereka ndi chinthu chofunikira kwambiri umapezeka ndithu kukulandira pena pache mdaliso osadziwa kuti namthandiza wina wake yemwe zina anakathandizika siku limene ndipo iyeyo ananena kuti uzikomo kwambiri mu chifukwa cha chithandizo limene unapereka ndiye kumapereka kukupezeka kumachokera mdaliso kati nthawi ina yake ndinali ndi alendo anachokera ku Netherlands anabwera azungu awiri amakhala ku nyumba kwanga kubaba nakhala nawo myezi 3 amaja chani ku nyumba kwanu kuti andimaphikira abamu yayiwa limozi kuja azunguwo anali ana school anabwera ngati mavolontiya ndi anafikira ku nyumba kwanga chifukwa chene anafikira ku nyumba kwanga anauzidwa kuti inu ngati mukufuna kuti mugwire ntchito yanu amene tikuona kuti angakuthandize ndi Baule koma anthu aja anaziwa bwanji anaziwa chifukwa choti anandiona kuti ine ndimakhala flexible ndi anthu ndipo ndimakhala othandiza ndi anthu amaona kuti munthu uyu kuti asavutike ofunika kuti akanthandize njako mavala baji ya FIFA ndinu wa FIFA iya ine si wa FIFA machitenga kuti koma ine ndinene kuti ndine wa FIFA machitenga kuti basi sinu wa FIFA koma munene kuti ndinu wa FIFA ndine wa FIFA ndimene mayang'anira mpira oho sono machitenga kuti topwe ndizoti timalandira tikakhala kuti pali ma function yena ache muna ku training ya timakhala za ma coaches wapaka graduate posa jedesa famu kafsi bado mukupita ku B bado tikupita ku zosati aziduka koma posa jedesa ndemati cholinga chanu ndichoti mukufuna national team ya Flames ndipo ineyo ndikamazafa ndizaonesese kuti national team ichi taipangira ma players oti ite kwanyamukisa ngamenya nawo World Cup ndiye zimene ndimafuna Baule akamaza mwalira inde anthu amafuna Malawi national team ikumenya koma palibe chimene amachitapo amangolira iyi kochi si wabwino iyi sikuti kochi si wabwino koma koyambirira now about mau omaliza 2031 Malawi kufuna kwa World Cup iniyo mupereke mabuleni
Inu mukupereka mapulani. ine ndipereka Ipita ndithu ipita ndipo musachosere. makolo amene akunena program lina uthenga uthenga. Makolo ndionena kuti nthawi zambiri makolo mukumakonda walesana kuti iyayi sumpira ukulepheresa sukulu. Ila ukanakhala umalepheresa sukulu sibwenzi ku university kuja kuli timu yampira. Ili konko ku university. Ili konko ma primary monsemu muli matimu ampira. Boma silikakhala lopusa kuyika matimu ampira ikuziwa kuti ukusongoleza ana. Even anthu achina wota Nyamilandu anali ma players kuchokera ku Chansa College. Koma ngukhala player wampira ndikupenya Wanderers ndikukamenya so Malawi national team. Kusonyeza kuti mpira wo sungapange ujeniya. Tumizani ananuwo kuno. Ifeyo tiya panga group mpaka na azathandizire Malawi national team kupita ku World Cup. Ndi mmene tamalizira program ya Mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV. Ndine Nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi Peter Forte alolale akanakani wa Times Group. Program ya lero timacheza ndi Chebawo timati Abaulen mwini wa Chiwembe Academy. Bye bye, keep watching the rest of the programs.